Welcome to Uphikelela podcast enqindilili. Igama ngoluvuyo, senim nguNciki, ichomi zam nabandithandayo bandibiza uVovo. Iguest namhlanje ndiyazi ndibiza bani, but ke kum iyathanda udimanda into yoba ndingathi unguMelisa. UnguMelisa. uLuyanda Malambile. How are you? Ndiyaphila njani Vovo? Dora, ndibiza kahle Melissa. It's Melissa. Melissa. The curse of having a white name. Yeah, so ekasi awunobizwa ngoDatibus. Ndibizwa yonke into sendihamba nguMelissa. Melissa. Umama xa endikhwaza wayesithi Melissa. And you know ba I'm in trouble for something. Okay. Yo, awuba sengxakini. Hayi ke andazi namzamane ndimka kuMelissa. Mel. Okay. Mel is easier. Hayi ke iguest yethu namhlanje ke leyo. Kunjani balapha? It's good. I mean, kudala sithetha ngayo, and I don't know, I've been skeptical for some reason, but thank you for the invite. All right. Mna ke namhlanje iguest siyiphetheyo ngumuntu ekudala ndamazi. Akasiyo cousin yam, cousin yam. Angacinga uzalana nam. So kubona lantu ba ube ne cousin. So but ke anyway kudala ndamazi. And une story that I feel a lot of people can be inspired, bakhuthazeke, and also mhlambi ungatitsha nabantu, you know. So seyilixesha siqhubile. Ndiyavuya ba ude waza apha. Ndiyafuna ukuyiqala eqaleni, and then omnye ngokubukeleyo for now is like, hey, wenza ntoni ke ngokuyena? Ithindo yakhe. So kuwe before siyoyiqala eqaleni, it's important to share just right now ba wenza ntoni ngoku. And then before siyotsho ke ngoku apho qala khona i-life yakho. Okay. So right now, currently, I'm a social worker in private practice. Ndingunontlalo-ntle ngesiXhosa. I think isiXhosa simnandi because andingucacisa. Okay. Ne, unontlalo-ntle. So I help people, individuals, families, organizations to function better. Okay. Yeah. So all right. Mhlambi ke through therapy, through debriefings or trainings or workshops, zininzi indidi ze-interventions, but the end goal is so that abantu badlale kahle, umuntu afilishe at their best self all the time. Oh wow. Yabona uyiguest yesibini ethetha ngento social nonu babukho mbukela na umama uprof bekhe walapha. So bese nditshilo ke kuye into ba iyandothusa into social work. Yeah. Mna ke mos you'll probably know into ba social work kum yakhe yabaluleka ngonanibhandinto. Hayi ke yo office ye social work usisibotshwa. Funa social work. So I think anyone who has done time would know importance yabo. Yeah. I-report yabo for bungagoduka. I-report yoba ngaba no Jansen families. That's one space ebengikhe ndakuso where ndabona ubaluleka kanontlalo. Yeah. Kakhulu for mna. Yeah. But with everyone, I mean, nabantwana bayabazi unontlalo-ntle. Umuntu uyayazi bafuneka yeke unontlalo-ntle for ufumane grant. Grant. Kukho i-grant. Abanye abantwana basesystemini like i-foster care, adoptions, abanye odamkhulu ustuda mhlambe nizawurelocate niyohlala eKapa to Joburg for a work opportunity. Ustuda will need an alternative care, enye indawo yohlala. Social worker will be able to help with Also ngingamdamba ustuda. Ayikomdamba Vovo, it's finding alternative care for him. Kukho mos i-homes zabantu abadala and on different levels, yabo. Yeah. So social workers can work in all manner of spaces and intervene like on different levels, but get depending on mhlambi interests zomuntu nento umuntu ke specialize kuyo. I haven't specialized in anything. Okay. For now. No, yes, mayenzeke. So ngoku uLuyanda uzalwaphi? Uyafuna ubuza uLuyanda?
okanye urayithi phaa kumelisa? Uluyanda is actually my favorite name. My Is mother, it? that young mamam, it's the only name my mother gave me. And 1 year after a best friend yakhe. I never met ke umama Uluyanda lo that year Okay. after yena. But I never got to use my name. Esikolweni ndafika, I mean at home, so how was named Melissa, ne? Singamachawe mosekhaya, ne? So you understand that dynamic. Okay. Yoba zinkosi. Oh, okay. You know? Okay. So abantu basekhaya bayathanda kwenziwa intando yabo. I suppose I'm the same. So when my mother got pregnant with me, previously babenabantwana bangamakhwenkwe amaninzi no tata. So when she got pregnant with me, kwathiwa ke ekhaya, "Hayi, uzaba nguMelisa if ube nomntana oyintombazana." And I guess lucky for her or for me, nyani ke ndaphuma ndiyintombazana. So the name Melissa stuck because wonke umuntu knew that if unosakhela ube nomntana oyintombazana uzaba nguMelisa. After Melissa Morgan, the artist from back Okay. in the day, yeah. Oh, yayitshomi yakhe. No, Melissa Morgan was an artist, I think, in the US. Oh, okay, kaloku benugqiba usithi uneme after. Melissa kaloku not uLuyanda. Oh, hey, Umelisa ndicacisa uba Umelisa. umelisa waza njani and how it stuck. Okay, all right, all It right. stuck ubomi bam bonke because yaphela iba yi-first name yam because everyone knew. Jonga. Yeah. Mna bendibambeleka Luyanda kwetshomi yakhe. Ngoku xa uthi nabamelisa Morgan. Hey, ingqondo yam sibini yabuya kuba. Sorry. Hey, so umama wakho betshomele naye. No, man, Fofo. Jonga, Jonga. No, ndikuvile. No, ndikuvile. Uluyanda, I was saying Uluyanda is my favorite name because I never got to use it. Oh, man. Then I explained ke ngoku how uMelisa came about and how that name stuck. Damane ndizama ulitshintsha, but Can pay parents. Yeah. Bana banomama notata. okay, so ndizalwa nguBonisile wakwaMalambile, uChawe, Okay. umdango uChiwe, uBhotomani. Nentombi yaseMamvulaneni, uNtombentsha. My mom was a lady, ke son. Very beautiful. Engo-Miss Ellerins, umamam. Hayibo. Or Miss Edgars, or Miss Dodoni. Proper, you know, I think ndagqibela then ubona amalady. Ewakhona amalady ngoku, but you know, abaya bange-60s were a different caliber of people. And I'm the only girl of 4 boys, kumama. Oh. Yeah, and I'm the only girl, second last born. But ke kutata sibaninzi. I have lots and lots of siblings. Oh wow, bangaphi ngasinika time ayonqeni time. Okanye yayingonqeni. Yeah, my dad was busy. Inoba, okay, so before he passed away, we had this conversation. He couldn't really give a number, but wathi mhlambi around 22. Yeah. Hey. Wandishiya nento ethi okay, so abanye siyabazi sakhula nabo more. So when my mom and dad got married, abantwana bakhe wayebazi babekhulele phaa ekhaya. So either they would visit, abanye babene periods ohlala, abanye, you know, but they bakhulele phaa ekhaya. But abanye ke asibazi okanye abanye, I'm sure ke abanye balingana nathi or younger than us and whatever, uyabo. So wathi no bakhona singabaziyo masibalinde mhla wabhubha. He passed away in 2020. Sisalinde inox. Oh man. Mamila. Hey, isn't no time. My dad never really studied much. I don't even think wagqiba umatric utata. Okay. But it was something we didn't really talk about in detail. Wayengaba bantu bathetha, wayengathethi in riddles utata, but wayethetha ngezaci namaqhalo. Okay. Wayeneza sayings, you know, smart guy, very wise as well, I think, for his age utata. But wayengaye akunike a straightforward answer. So lantu encourage her to think deeper about things. Akshiye, you know, with more questions, and then you're going to want to do your own research after that. But ndikhule ke esebenza in a factory SKF eyenza i-bearings zemoto. Factory ngephi apha eBhayi It was Mdantsane. based at Tinaga, Okay. bearing manufacturing factory. Oh, okay.
Yabona nje umuthetha uba wayebetha ngento hey ndicinga uba wayebaqhatha bamama abantwana bangaka Wayemhle utatam, tall, Hey! handsome guy. Umakazi uNokhanyi would always say, "Athi yo, utatakho," and I just can't remember this term she used to use, but eyomntu omhle kudala. Okay. So mama kwaqoma, yo akazokwazi ungamtshati. Kwakufuneka siyofunda babelingana mos. So when after they did matric, they had plans bazayofunda esikoleni sotishala. What was that school they went to? khona zibanqula As a college. Yes. So uthumakazi amlinde ke beginning of the year umama kafiki organizele scholarship and what my mother akafiki. Uthi phithi wherever ba ungumakoti. She went and got married nomuntu wakhe instead of going to school. So, yeah. Basiqinina ke Kwathi zisekhona qinile. isiblings zakho Yeah, zikhona siblings zam. Like I said, my half siblings abanye From kumama. basweleka kutata. Okay. They passed away. So between umama no tata, and I have 3 brothers, sibai 4. The eldest one passed in a 2. Wabanala syndrome yenza umntana benenhloko enkulu. Okay, So andiyazi. yeah, it's dailibala na midterm yayo, but yeah. So he passed away when he was 2. So I have an older brother, Uzola. Then bengumznaye, my younger brother. But ukhona no Butandi. Go Butandi. Yeah, into ka Butandi also kumntana katata with another lady, but wakhulele ekhaya. All right. Ubutandi sikhule simazi as Ubutandi, our older brother, our eldest brother, right? Sizoyazi ba Ubutandi ayingomntana kamama when my parents divorced. So utatam was also quite petty. Okay. So when my parents divorced, utata wahamba wayoqutha Ubutandi kumama. Hayi siyamthanda ngoba leyo ipettiness umuntu ongutata sayithanda Njani? athathe responsibility yo hayi siyabafuna otata abaxutha abantwana Akamqutheli nje. makaxupha xuthani botata abantwana benu hayi ndiyayithanda leyo yo kuqala nje kuba divorce umuntu ongutata enza into embi ndiyayithanda le yo ayothatha umntanakhe azokwazi ummaintain Jonga wayomxutha ba ayumntanakho. yo hayi ndiyamthanda hayi Wazohlala naye. And so siyothuke ngokuba hayibo, what does this person mean? You know. So find out njalo, but it never affected a relationship yethu with Ubutandi. Usekhona naye. And yeah, other siblings as ile well. uyithethayo uthetha nge-60s wena uzalwe ngo-70 bani like uyathetha nje uba yeyi i-60s ngela xesha ntontoni ngophi umnyaka 1987. I'm a January baby. I'm an Aquarius. So sasingavani no mama. Well, not that sasingavani, but we had a weird relationship because I was born on the 23rd of Jan and she was born on the 31st of Jan. So mandithi siyafana. Oh, so mna ndingo-27 kajan Yeah. so ningena phi We Aquarius now. nipha kum nani Ulapha nize kuthi. kuthi nize Ulapha kum kuthi, oh okay You're part of us. so ngoku ngo-87 uzalwa phi where are you Okay, so ngo-87, I think ndizalelwa e-polyclinic, but my parents stayed KwaZakhele. My dad's first house, he inherited the house. okay all right Because utatam wasebenza esemncinci and utatam beyi-perfectionist, so yonke into ayenzayo uyayenzisisa. And he knew, I suppose, from a young age, ba funeka asebenzele yonke into ayifunayo, yabo? So he was also a hard worker. But a creative as well, because my dad enjoyed photography, golf, you know, alternatives. Into is different to what his peers enjoyed at the time. So babehlala KwaZakhele and we moved to Ezwide mhlambi when I was a year or 2 old. okay I think batraumatized event eyandehlelayo. I believe I was my dad's favorite child. okay So uyayiqonda mosipha KwaZakhele kudala kwakhola iminyango yecanci. all right ndiyayibona kakuhle So ndandilastag ke mos mna. Typical Mntana. toddler mntana, but over the top. So ndandilastag, I was always busy. Ndacinezelwa licango. Eliya lecanci. Umnwe wami waqhawuka. Yeah, a piece fell off. So if ndiyabeka iminwe yam so uyabo jonga.
Hayi So a ndaqala piece fell off uqolosela. kwafuneka ndiyothungwa and stuff. So it was a big thing. Yeah, I think then after that my dad bought a house eZwide. So sakhulela ke phaa eZwide until my parents divorced. Mhlambi ke they divorced when I was in sub B. I think sub B standard 1. So after, so they first separated because the divorce yabo took long. I think inoba finalized the divorce when I was in high school. So all this time when they were separated, so my mom moved out. Sayohlala kokwabo kwazakhele kwamakhulu wami. So kwamakhulu kukho ugogo, umama kamakhulu, gogo wami, bengumakhulu nomyeni wakhe. And my mom's siblings nabantwana. Okay. Inoba kwakwazi uphakwa izitya eziyi-15 You? kwazakhele. Bonke omalume nomakazi wonke umuntu lapha uhleli apha, and you know we made it work. And kwakumandi kwazakhele because andithi sasiqhela uzihlalela sodwa thina with umama notata, just us, and we would visit kwamakhulu here and there. And I think that's where I also realized my love for people, nabantu abadala, I think. Ndandingafane ndiyodlala esitratweni, so ndisayodlala esitratweni if my brothers or i-cousins zam ziphandle. Ndidlala nabo basically, but anditshomenanga. So ndizawudlala neetshomi zabo by extension. But eyona abona bantu ndidlala nabo ngaba basekhaya ndibathembileyo, yabo. But when they would walk, mhlambi kuthiwe kuyiwe eshop okanye kuyiwa yintoni lalwandle e-Carbon Black or PPP, mna ndandishiyeka endlini. So ushiyeka kwam endlini ke ndishiyeka nomakhulu ugogo. So she had stories. I used to enjoy the stories. Wayethanda ubalisa amabali umakhulu. Naxa ethandaza, you know, njeme ethandaza ubalisa ibali, but uyathandaza abamakhulu bakudala. So I used to love spending time with her because of all of that, you know, all of that wisdom. And ndafunda nokwenza inwele kumakhulu. So wayethanda laa nto uba mandimqhuqhe okanye mandimfrehe, ndafundela phaa. And I mean, she was very old. She passed away at over 100 years. What? They had to do an estimation year age kamakhulu just before she passed away. Wayengasayikhumbuli kwa iminyaka yakhe, so wayesithi xa ithetha iminyaka yakhe athi yena wayenonyaka ngoku kwakukho uperepes. Uperepes ke, I suppose it was a plague yakudala, ndiyazi ngesingesi yintoni, but it was a plague yakudala. She passed away in 99, and she was estimated to be 105 years old then. Yo. Yebo. So we got to spend all that time with her, which was amazing. It was amazing. She held everyone together, you know, the family, and she was wayenobubele ngumuntu onobubele umamzangwa, and she gave, you know, wafeketha as well. So I think ndaqala phaa umakhulu kuye. funeka phinde bathanda kube kwisitejo sakhe una over 100 years nekwenziwe. Yeah. Mamila ngeyiphi primary ubuhambe kuyo phaa eside? Zange ndifunde kwazakhele. So what happened was, because andingumntana ondwebileyo ekhaya, so ndasiwe crèche ke normal age, I guess, and then kwakho crèche ekufutshane phaa ekhaya eZono phaa eZwide. But kukho isikolo esiseNyuluko, which is a few streets up from ekhaya. So my brothers babefunda phaa, yayingekho grade R ngelaa Sub A. xesha. Yeah, I don't know what they did there because nabo baphela befunda A Little Flower. So we would all start there, and then xa si-ready for isikolo siye A Little Flower. So ndagciniswa ke mna ke eNyuluko for 2 years. 2 years. But unyaka besibini zange ndiwugqibe because and ke ukandihoywanga apha eklasini. Okay. Because ndigcinisiwe, uyabona ndimncinci. So I think I got there when I was 4. Ndahlala unyaka wokuqala ndawugqiba. Owesibini unyaka ndaqomba kaloku kunini kumane kuvalwe isikolo, kumane kusithiwa ndiye Little Flower xa kuvulwa isikolo. Andibuyeli apha. And also I didn't really like umiss wami waseNyuluko because wayengaba mama banqwabalala, ne? She wasn't nice. So I think on the last day of school, ugqibela kwam uye esikoleni, and I'm thinking kwakungoJune
ukugqibela kwam ukuya esikolweni. Uva kwam uba kuyavalwa isikolo, ndahamba ndayomxelela to her face uba andizophinda ndibuye kwesi sikolo sakho sibi. Hayi! Ukhumbula njani njalo? Hayi! Ndayomxelela uba andizophinda ndibuye kwesi sikolo sakho sibi, ndihamba mna ndiyofunda etown, ndizayofunda eLittle Flower. Little Flower biseTinach. IseTinarha nayo, yeah. It is a Catholic school, so sonke ekhaya sifunde phaa. Then we proceeded to Emermount, to primary school and high school, same grounds. Yeah, so uva kwam ke ukendlini ba kuyavula isikolo funeke ndibuyele enyunuku, ndastrike. I told my parents no, Yho, andizokwazi, miss. and kaloku ndigezile phaa ndimxelela umiss uba andizokwazi ubuya. So kwafuneka ndihlale ke ukendlini, and luckily at the time my mom wayengaphangeli, wayehlele endlini, so ndahlala ke naye until the end of the year. Okay. Sendifuna siye ke ngoku e-high school usengumntana seMarymount, yabo. Ndabakhumbula abantu bedla ngoya. Ndandine-friend from KwaZakhele edla ngokhwela ibhasi. Yeah. Yeah, eMarymount. Sasikhwela ibhasi nathi. Yeah, so idlule apha eNjoli Road. Ship, naxa ibuya ship edla ngokhwela. So ichoma Malolo yakwaDyani. So wayifunda phaa nguye, mntana ndimkhumbulayo wayephaa. And that wena ke ngose high school ngaphandle koba usitoti ke uba ugcwasela utishara, uthanda ntoni esikolweni? Ukhumbula uthanda ntoni, imemory onayo yase high school, whether it's a friend, kwenzeka ntoni? What do you remember? So I grew up very sheltered, ne? Okay. Like I said, I was the only girl ekhaya, but kwaku strict ekhaya. So, But ndandithanda ufunda mna. I was very inquisitive, ne? okay. Always asking my parents questions, like just observing, ne? Nabantu, ndiyathanda ubuka abantu. So it was a problem for my parents because xa abantu befikile ekhaya ndandingathethi nabo, okanye if sihambile sidibane nomntu kuthiwe nanku umakazi uzibani, I wouldn't say anything. But one, because ndandideketa, so ndandingakwazi ukuthi and ke kwigama lam funeke ndikwazi uthi so uzawubuza umuntu omdala ubani igama lakho, funeke ndithi nguMelitha. So I think Okay. I avoided talking to strangers, but ekhaya kwakusithiwa ndiyi-Brad Machin, the contrast. Anyway, so nasesikoleni kwakunjalo, but I think I got laa nto yabazali bam yoba yi-perfectionist, and I always wanted to do well. Okay. Ndandiligwala, phofu ndiseligwala nangoku. So Okay. I avoided doing things that would get me into trouble. So uZola lo ndize emveni kwakhe, uZola was always in trouble, esikolweni, endlini. So I was like, yo, andifuna ungxoliswa njengalo. Yeah. Oh, yeah. So I avoided it like that. But esikoleni kwakumandi because ndandiba nguposition 1 okokoko. Hayi laa nto. Primary, I never really had competition. Ewe yayiba khona here and there, but I always maintained. Awana ngubani obukele athi hayi uyaxoka. Hayi. Zazikhona, but I mean, you know. Okay. You know, ndandino 99, 100% eripotini yam, or 98 in primary school. So, Come high school, and looking back at it, I was affected a lot by hormones as a teenager. Ndibona phaa kunyanam. Okay. Yeah. So zenza ntoni? No, it wasn't necessarily anything, but ndandiye ndizixelele uba andizothetha nomama. Andithi ngoku ngeli xesha sihlala nomama, it's just us and my mother. So ndandive ndiqonda andizothetha naye lo. So whatever she says or does, noba undigqaye ngesihlangu, noba undithwaxe ngefayidukhwe, uba ndizixelele uba andizothetha naye. Unangaphi ke ngoku? I'm a teenager kaloku, in high school. I'm in high school ngeli xesha. But esikolweni ndilapha ndiyathetha ndiyahleka. Nasebhasini kuba mandi ebhasini ndide ndizixelele uba yho ndihleka okokugqibela ke ngoku xa ndizawusondela istop sam. Just wanted to give her a headache. But bubuntwana, uyabo. It wasn't malicious, but ilando yoba asi-understandani where we are at the time. Anyway, so high school kwakumandi with Emermount. It was a Catholic school, so uyaqonda sikhuliswa within the constructs of being Catholic. So yonke into
restricted yabo. babekhona unongendi. Babe khona onongendi sasifundiswa ngabo. So o-principal bezikolo both schools yayingonongendi. There's a convent on the yard yesikolo necawa. So sasingena mass, we see them all the time. No brother babe khona. Uthanda on your confessor. We had Efilimini. akho sefilimini but Hlale phaa kulaa blog. kanti wena vovuhamba bicawa ibusila zenziwe confessions because icawa yasekhaya yiTopia naseTopia zenziwe Okay, confessions. uyaya phaa kulaa box le bekho qing qing ndinepicture yayo qing qing bona izitrato zase-Italy then umuntu uzochaza phaa abafather ndimoshile. Yayinaloo nto. Yeah, sasingayenzi kho. So aba icabona bazalelwe pha in the Catholic Church that are members of the Catholic Church. They had to. But Tina, because mna icawa yasekhaya yiTopia but ndifunda phayana so andizokwenza yonke lanto yaphayana but xa kukho imass we partake kwi-mass. But ke ngoku ezinye izinto ezi-particular to them asizozenza. But ndandingabantwana zawuthi ndandindwebile esikolweni okanye ndandindwetyiswa ngoomisi ke because ndandihleli nje bakufuneke kufundiwe kuzawupikwa mna, bakufuneke kuthethiwe kuzawupikwa mna. I was always in people's faces esikolweni. And I think yandinceda loo nto leyo because umsebenzi wami ngoku includes me being paid to speak sometimes. All right. You know, all right, so all right. it helped a great deal. I think with self-confidence as well. No avoid izinto zobuntwana zobustot. Ndandoyika namakhwenkwe ke. So Onyana. there was wawungasoze uze kum uthi ayo awusemhle ucinga uba ndizagoya. Yabaleka. No, ndandingazogoya because ndiyazazi uba ndimhle mos ndiyaxelelwa ekhaya every day. What's new? I mean, yintoni enye uzandixelela yona uzawujika uthi uclever belukubonile. I know that. So wawaphoxa abafana. You know? Wabaphoxa abafana. Yeah, ndandiboyika so but yeah, I made it and I think I'm grateful to my parents for giving me that foundation. As inquisitive as I am, Emermount, we also could critique lanto siyifundayo. So they were able to fulfill lanto yami yoba ndizawuthi mhlambi hayibo benithe apha uyona waginywa yi-whale wahlala ijuice zange zimdigeste ntontontonton yabona ezazinto. Bathini xa bephendula? So we are able to, we could have robust conversations. Obviously, bazayihleka sometimes, but sometimes, you know, siyakwazi uyincokola. Babekwazi, babenayo indlela of engaging us without saying, basibuza into engekhoyo. Uyabo? Yeah, so. Kaloku ngoku sibadala sisayibuza nathi nangoku loo nto. Nandiyibuza ningabantwana But kaloku- thina siyazibuza nangokuba waginywa etalashishi waya pipipi yiyo le. But you would think, Ndibabe yona yeah. kaloku ndifuna ibhuti verse. But you would think, but in that kind of setup, because you would be scared Oh yes. to do that Ku-challenger. go strict. Kwaku-strict esikoleni sami. Ndikhumbula ngenye imini ndandithanda uhleka ke mna ke so yeyona nto mhlawumbi ndandipanishelwa yona esikolweni but not ugeza mhlawumbi uhleka nothetha. This one day our entire class gets punished. I must be in grade 9 or grade 10 at the time. So siphandle ke phambi kwe-office mininzi ke imithi apha esikolweni ne very green. So sime phansi kwemithi and one of my classmates ongumfana aqhawule igqabi apha emthini. Akho nto siyenzayo so laa nto yoba bored uyabo. Waqhawula igqabi apha emthini kanti usister Kathy uyeza uyambona njema eqhawule igqabi apha emthini. She comes azomapha phambi kwakhe ba uliqhawulela ntoni ligqabi kulo mthi. Omnye obviously kakwazi ukuphendula. Excuse me, hi sister, and I don't know. Uliqhawulela ntoni? Do you know that you've just killed the life yeligqabi from the tree? And then she gives this lesson. Wathi kuye libuyisele back. I want xa ndiphinda ndibuya ndifuna ulibona eligqabi back to laa ndawo belikulo. Mina uzayenza njani?
So he spent the entire afternoon trying to put this grubby bag empty. But wayethanda loo nto leyo, another time during break, kukho idesk ayilapha phandle the class esizawubuyela kuyo. So yi-break sihleli phezu kwale desk thina, you know, apha phezu kwele ndawo yobhalela yedesk, not apha esitulweni. Siyancokola kumandi siyahleka. Athi gqiba uzobetha intsimbi yoba i-break iyaphela. Sizoya kwi-assembly before we go back to class. Athi xa igqitha kuthi, athi, oh, so nihleli kule desk because you want to break it. Athi hlalani ke de yophuke. So we weren't allowed to get up from that desk. Hamba Sister Imini K. yonke. We missed out the entire afternoon ye class because funeke sihlale phaa de yophuke because that was your intention. Hayi. Because Usaphila uhleli Sister lindo- K. I think usaphila Sister Kathy, but she moved. Waye wamuva from our school. I matriculated in 2004. I think wahamba 2003. Yena. I think she moved to enye icawa eseKapa. The last I heard. Sister Kathy sikujongile. Miss you. Gogo use high school uzawuphuma ukuba uliba yindoni. So I always thought that I'd be a doctor. Oko ndafuna uba ngugqirha ukhula kwam. Sure. And so naturally, ndaba kwi-class ye-maths ne-science. As a result, in grade 10, when we had to choose subjects, one teacher says to me, no, accounting yakho is better than your science, than your physics. I was like, accounting? I mean, that's not even an option for me. Yeah. And yani accounting was fana math, so it was easy for me. I got higher marks nyanike than physics. So I did maths and science. Upasa kwami metric. So even during my metric year, the applier. Okay, so before that, so ndiyayazi all along zaba ngugqirha. If andingogqirha, zaba a physiotherapist or a psychiatrist or a psychologist, but kweza under the umbrella yobugqirha. Sure. That's sorted. Ndiye kwi-camp when I was in grade 10 or grade 11 in Cape Town. Camp ye Interact, leadership camp kind of thing. Ye Interact ke are those clubs zasesikoleni that are sponsored by the Rotary Club. Okay. So ndiye kule camp ke sidibana with different Rotarians phaa eKapa. And you know, we get to have coffee with them and talk about different things, you know. Omnye ke andibuze omnye umakhulu, so ufuna uba yintoni xa umdala? Nditsho ke ba ndifuna ufundela uba ngugqirha. Are you good with maths and science? Hayi ewe, marks are really great. Athi, but have you thought about what you will do in practice as ugqirha? And that was the first time I actually took a step back and I thought about it. Uyayazi oogqirha bapeya malini. But obviously for me, it wasn't about the money. And I went back home, and I remember since that day, I went back home, and mhlambi I was in grade 11 when I decided. So I had to start thinking of alternative programs to go into, because andizokwazi uba ngugqirha andikwazi umelana nomntu osentlungwini. Okay. Even igazi, like ndizawuthini xa kufuneke ndithunge umntu or something, ne? And I had never thought about this, you know, in that way. So wandinceda la makhulu by bringing that, you know, to my attention. So I then started to think about it, and I came to the realization yoba, no man, andizokwazi. I mean, abanye abantu bafika bexhaxiwe. Me, I have to work on that person. So it's like, no, I have to think about something else. When I was in matric, kubekho i-competition epublishwayo. So one of our teachers, I think it was our English teacher or somebody, as in a competition. It was a writing competition. So I used to read a lot, but I also used to write a lot. I used to enjoy writing poetry and stories. Ezinye story, I wouldn't write them down, but I'd have play the story out in my head. Mhlambi,
as I walk or as I do the dishes or whatever. I loved being alone, to spend time with myself in my imagination. So of ndingenele ke the writing competition. Kubuye kuthiwe shortlistwe, I think by 20. There were 20, and then esikoleni some, I think by 5 ke ngoku aba-shortlistiweyo. Kule writing competition, uphela konyaka, then ku-announce uba I was one of the 20 beneficiaries. Ndiwinile, one of the 20 winners, ne? All right. Andisakhumbuli noba ndabhala ngantoni kule essay. We had to write an essay. It was a Steve Biko writing competition, by the way. Rhodes University. So andisakhumbuli kodwa ndabhala ngantoni. We just needed to write an essay, creative writing kind of thing. So ndiwine ke this competition, and I was one of the 20 recipients ke ngoku nationally. So I think it was a national competition. Wow. Kulonto. It was quite No, huge, yeah. no, One of 20. So ndaphela ke ndi-applya ke ngoku Rhodes because ndinesi scholarship sase Rhodes to go study journalism and media studies, right? Nda-applya UCT. I must have applied for a BSc or for medicine or some ansakhumbula nda-applya lantoni. But I only applied, I think I applied a UPE, but I was also scared to move out of home. I must admit. I was also scared to move out of home. I think I applied to 3 universities. Ndathathwa kuzo zoyi 3. Ambalanto. So at the end of the year, I remember results muzasaphuma ngo-December ngela xesha lam. Like I mentioned, I did matric in 2004. So my mother wasn't home the day. Zaziphuma ekuseni mos after 12 funeke silinde iphepha. Sure. Okanye SMS, but after 12. So that morning, bazizawuphuma ebusuku i-results, umama akekho. Sihlala eTinarha ke at the time, because sibe kufutshane esikolweni, nomama usebenza eTinarha at that time, so sihlala eTinarha. Umama akekho, ndifowune ba, hayi ntombi, can you come home? I'm not feeling well. Andikwazi uphakama ebhedini, ndiyagula. But andiyazi uba ndigula yintoni. But ndiyazibona uba I'm like sick. Ndifonela umama, so umama ke eventually comes home. And nese ke back, and I was able to eat mhlambi a sandwich that day, but I couldn't really eat. And I think it was just anxiousness. I was anxious because ndipase njani. Mhlambi it wasn't anxiousness yoba ndipasile okanye ndifelishile. I knew uba ndipasile, but how well did I pass? Kwaphuma iphepha zange silale, obviously ndandiregistarishile ke nakulaa nto ye-SMS sasinootilili mos back in the day. Yafika utilili ndipase nge-exemption. Oh, wow. I mean kwaphela konke ukugula ke ngoku after that. Ndayeka ukugula. So i-anxiety is real. Yo, ngenkulu. Ne, ndandigula ndingakwazi uphakama ebhedini, and I'm thinking, what is happening? But xa ungenayo ilanguage yento, uvele ungayazi noba mawuthini. Yes. Yeah. So ndapasa ke, so sithethe again with my mother, but okay, so man, I'm thinking into bana. So she says to me, I think tata lanto yase Rhodes, even if you do it for a year, ubone ba uzawuthini, but ithathe just, to explore whether it's something that you would enjoy, because you are good at writing and, uyathanda nothetha, so Sure. you would be good at something like that. Okay, no, I don't have a problem with it. But she also then used the money thing to sell it to me. Ba le mali sibekileyo for bokwazi uye esikolweni siyigcine. Ton. So I'm like, okay, sharp. Akho ngxaki. Ndaphela nsiyolo hlobo ke onke Rhodes. So ye Rhodes, uzisile Rhodes. Yes. Parents xa zigcina imali, theni zingasiniki imali le mali. Khabe ndiyispenda man. Abazali abamnyama. No. No, congrats into bangamana ophusha kakhulu. Yazi ingangathi into encinci le ithethayo. Abantwana bayayiphosa into yokuba uyayazi isimo sakho kwabo. Yeah. Wena kubhetha ke bekubekwe imali.
sazi noma wayeqhatha kumama hayi noba wayendiqhatha. yaba jonga ntombi anaye kwale mali yokusa so thatha le into sufuna uya kwezinye indawo apho because kwezinye izofuna iphume kuma epokothweni Yeah. wenza ntoni ke ngokwe-roads zithi le nto iwinileyo ufika Yeah. wenza yona So yaphela uyi-enjoya yathini into So ngo-2005 ke ngoku, I was meant to be on campus. So thina bantu be-scholarship, we were meant to have O week before O week yomntu wonke, first Alright. years. So we had our own O week before O week yesikolo sonke. owiki orientation Orientation. kaloku abanye abantu zangabayunivesithi kaloku abafani Oh nathi yes, Yeah. sorry. Yeah, abafani nathi thina sakrobayo thina Isifundiswa. eh. So sasineyethu orientation, and we were supposed to get there on the 30th of January for 5 days year or week yethu, and then after that ke ngoku kufike other first year students for their own orientation that we possibly would have been part of as well. So before that happens, uqala konyaka kusweleka my grandmother, umama kamamam. Okay. Babengavani ke umamam nomamakhe. But they're different, very different personalities. Like I said, my mother was a lady, but umakhulu wam and kwazi umcacisa, but very different Bawuthe to my. mama khuli late ndizathi umakhulu ixeleko nayi opposite yobulate mna But I remember mna umakhulu nam ndandiqoma umakhulu onjani lona, because umakhulu wam ndandiqala ubona umuntu ongumama oselibhiya ngaye. yo hayi makhulu wayithuka nothuka andifuni nova ekazi umntu uyasela ekazi unazo nezithuko hayi siyayazi Yeah, so babengavani ke olo hlobo. I think it was a personality clash. Sure. But ke babevana because it's parent and it's mother and daughter on that level. So kusweleke umakhulu. So umama funeke ahambe aye kwazakhele ke ngoku uyasishiya endlini eTinarha uyohlala kwazakhele for ulungiselela umngcwabo kamakhulu. So kwamakhulu ke kuhanjwa kwaSixabayi. So akungcwatywa ngeMigqibelo, kungcwatywa ngeCawa. alright But obviously so kwaSixabayi nguBantu Church of Christ Bantu Church of Christ. masibize kakuhle Nam ndikhule ndihamba phaa, yho yayinditraumatizela Cawa ndingumntana. Ndiqonda iCawa etheni le ingaphumiyo. Kungenwa kusasa kude kuyophunywa ebusuku. Uyalala uvuke as umntana, hayibo isaqhuba iservice. Ulala uvuke isaqhuba iservice. man, But kwakutyiwa, which was also nice. They had this hayi big kitchen. nangoku Nangoku bendithanda yeah. utya bendiphamna ngepasi ngicela ufake idisclaimer mna bendiphamna kule weekend ye-Easter nje mna oko ndiqhuba notata so ndiwapha Jonga kumandi kwatata because of that. And they had a fully fledged playground. We could play kwatata swing man. singabantwana. And it's safe because kubiyelwe. Sure, But kwaku strict ke because kwakuba kutata omapha emnyango funeka ucele for uphuma. Oh, man. Awuzothi Order. ucela uyodlala swing as umntana. Funeka uthi mhlawumbe ngicela uyochama, and then Okay. uza kumaka futhi into yobana wena Ujongile. kudala umane uphuma hamba ohlala phansi awuzophuma. Okanye if basiphuma silandelelana sicela silandelelana uzamane esiqhawula uyabo olo hlobo with my cousins. But anyway, back to umngcwabo kamakhulu. So and kudala mos umuntu begcinwa, so minimum of 2 weeks before angcwatywe. So umama ke oke kwazakhela umane buya mhlambi for a change of clothes of okanye uzosichekisha basinjani. But the Friday, so ku Friday ke ngokuba kuzawungcwatywa Sunday. Afike ehamba nomakazi uDabs wakho, balungiselela ke umngcwabo. So Friday funeke kuthengwe yonke into, i-groceries, i-veg, intoni yonke lento ezawudingeka for umngcwabo. Anything that needs to be paid for must be paid, you know, yonke into. Because Saturday, akho mntu umele uba wenza nix on Saturday, akusetyenzwa. Fine, bafike ke Friday, sibabone ke, they drop stuff for us, kuthiwe sizawuzothathwa late or Saturday. But utata makes an arrangement with me ba uzazosithatha asise kwazakhele. So utata, even though they were divorced with my mom, he kind of always kept contact with family yakulo mamam. Okay. And wayethandwa most utata. My dad was a likable guy. Sure. So wayevana. I remember ngomngcwabo kagogo waye part-timer, wayesebenza e-Avbob on weekends. Nje mesebenza e-factory during the week. Sure. Nge weekends usebenza e-Avbob.
engu-driver phaa. So he drove Makhulu. ihas kamakhulu. Oh, man. Yeah. So, and he chose that. Yeah. Utatam, because ufuna uba involved. Anyway, so as Friday, okay, bahambe ke Friday, Saturday morning, ndivuswa yifone kwaZakhele. Ba umama wenu ulele apho, akekho lapho. And I'm like, no. Manzimane zifike ezi calls and everybody is asking about umama, about Uphi. I'm like, she hasn't come. Xa sifonela ifone yakhe iyaringa but ayiphendulwa, uyabo. And this goes on. Utata comes to pick us up, drops us off kwaZakhele. KwaZakhele, first thing I do, ndifike ndiye erumini, main bedroom lekamakhulu apho kubekwe ukhukho khona. So obviously umama belala phaa. Xa ndifike wardrophini, nansi ibag kamama ilapha on the floor of i-wardrobe, ifone ilapha nayo iyakhala. She had a Nokia 3310 at the time. Iyakhala ifone. So I'm like, hayibo aba bantu uyaqonda xa kukho umngcwabo kukho abantu abaninzi and kuhleli kukho umntu mos kulaa room yomkhusane at all times. How can they not hear the phone ringing? So anyway, I take this bag out, diphendula phone. I can't remember who was calling. But anyway, what I also noticed kwi-handbag yakhe is that umama ke wayengumuntu we-jewelry, gold. Usisi wamacica gold, iwatchi, imisesane, ama-chaina. I-jewelry yakhe yonke ilapha also ebhegini. The phone is here. I mean, yonke into ilapha. Odd for ba umntu ahambe endlini izinto zakhe zonke Phone ushiye apha ilapha, ntonto zonke ndizilapha. and ulungiselela umngcwabo, uyabo. So we get into a state of panic because Ipenika ngoku nje muthetha ndifuna ude ufike uba iChief Mona wathini. ayikho ilahlekile. Yes. So my aunts and uncles go into troubleshooting mode yoba also funeke akhangelwe. So that Saturday kuyakhangelwa ezitshomini kuyafowunwa kwade kwalalwa akafumaneki. Sunday funeka uqhubile umngcwabo. Wafika umzimba as scheduled andithi yonke into ibhatelo waqhuba umngcwabo as scheduled. Umama kekho. So abanye adults, I was 17 turning 18. So kungangalo January ndizawuthenisha 18 bandizaya esikolweni. So uqhube umngcwabo, umakazi nabanye malume decide ba mabayomcheckisha ezibhedlele nakwi-psychiatric clinics. Kufonwe kuhanjwe kuyiwe in person bakhange kubekho umuntu khangazi admit namhlawumbi esibhedlele. No, angafumaneki esibhedlele that day. They come home in the evening, kuthiwa hayi akafumaneki indawo. They went to all the hospitals and all the clinics around. Monday, kuphinde ke baphinde baqukule kudecide ke ukuba makayokhangelwa ezimochwari. Nyani babuya ke ngoku sebesithi ufunyenwe at a mortuary yaseNew Bright. So istory basifumanayo pha from the police report is that usweleke so Saturday morning. So she could have left early hours of the morning on Saturday. So Friday night into Saturday morning. What John Eswarkop's River, but no one knows what happened and what she could have been doing Eswarkop's River. So my mom passes away like that. Hayibo. Ngesqophe. Yi-15 kaJanuary. Funeke ndibe sesikoleni nge-30 kaJanuary. So fine, you know, my whole world was shattered, you know, because my mom was very supportive. Where we have a weird relationship as mother and daughter, but my mom loved taking me places. So sasithanda uxabana ngento yonxiba, ne? Mna ndikhule ndiyitomboy andithi ndikhula no brother bam. So I like slacks, no shorty, ne deki, you know, track pants. Athi sizahamba siye endaweni ethile okanye masihambe siye endaweni ethile. So I'm like, okay, fine, ke alungise, ndilungise nam. Xa sizawuphuma, ndiphuma ndinxibe loo nto ndiyinxibileyo ke noba yi-tracksuit and whatever. Athi, yho, uzahamba nam unje? So ndisijonge uba hayibo nditheni. Athi, hayi, uzahamba nomntu onxibe foolish. So she always had this idea, and I'm sure
namhlambi how I turned out wasn't what she expected. I'm sure why expect Lifuna intombi kaloku all along. intombi. Sunguke intombi ingange xa ikhona ngoku. Yes. Tara. Ilokho epink man ithi nezihlangu ezithengitheni. And she would buy these things for me. But zazihlala pha ewardrobe ndingazinxibi. So athi ndibuze ke okay ke athi hayi ndiyakushiya ke mna ke xa ungayaziyo uba uzawunxiba ntoni. Oh man. Ndithi okay ke ndinxibe ntoni and she'd get excited. Uba uza Wayiba kunantsika ke excited ngoku. but she gets to dress me up. So she'd pick out a dress, athi nxiba le lokhwe nehlangu and umbona uba jonga uyanibuka. Excited. Athi lungisa neposture yakho nendlela yakho yohamba ntoni. Suhamba gadalala man. Usuhamba gadalala. Nje man touch nje. You awuna walk. Kalungisa mani walk yakho. Ndiyambona mama. Hayi Uyabona ndiyambona mama. Ndiyam-understand. Ndiyam-understand. Yeah. And she used to celebrate me. Glen Bandandi, I used to do well at school. She'd celebrate me. Wayefonela wonke umuntu okanye before kubekho ifone eleke mntu ngenayo apha endlini athi yo umntana mabhasile bona report wonke umuntu uyabo. So when she passes away I'm like yo ndizawuthini ke ngoku, you know, because oko ke ngoku mosihlala nomama through after a divorce. Ewe, I'm close with my dad. Dunguntomkayise ke mna ke, so even after the divorce, ewe, I understood why they got a divorce and my dad was in the wrong, but it shouldn't affect Tata our wachita. relationship. No, mhlawumbi mama was past that phase yoba Kaloku ndingabona abaninzi kangaka so ndingumama uyibamba nini umama bangabana hey lo uyachita lo. Wayibamba even before I was born because there's a Kukhona story. Yeah, there's a story they used to share nomakazi where so umama was pregnant ngo-79 with my eldest brother, ne? Unkuleko. And then my brother Ubutandi is born in 1980. So yabona u-79 no-80. Yes. So ngeli xesha umama caba emithi or engumdlezane utata utyala nomama kaButhandi. Yo kudala ibambile. Uthi ke ngoku ufika uzofuna imali yobisi lomntana. Ufika utata unqenqe olhlobo ebhedini umama kaButhandi unqenqapi. So I mean and this time abakatshati because they only got married in 1984. Yo. Since then. So I mean, she always knew, but he's a ladies' man, so I don't think it would have been that. But he became abusive. I don't know when it started. Okay. But I remember the last incident. I don't remember the incident, ne? But the time when my mother decided, I'm done with this. Why pele admitwa esibhedlele? Esibhedlele sise intoni status akwazakhele man. That private hospital they built next to the BP garage. Salamtu, yes. Why admitwe pha umama. So notice as mna I spent a lot of time encwadini. So ezinye izinto endlini ezasenzeka zaziniphosa. Uyabo? So ndangeka notice noba akekho umama endlini. So utata sibize the one afternoon sandobuya esikolweni asibize bana nibonele mos mama wena akekho. So mna I remember saying no, I didn't notice. I thought she's on a different shift, so siyaphosana uyabo mhlambi ukwi night shift or whatever, I don't know. But I hadn't realized she wasn't home. Anyway, athi ke utata no umama kusesibhedlele angatsho ba uthini. Athi late sizawuhambani siyombona. Okay, sihambeni nyani sikhwele emotweni sihambeni sifike ke pha ndaniqala noya ke pha. So sifike ame out, so we go down the passage afike ame outside the room where mama is. Angangeni athi masingene. Alanto. So ndime mna emnyango, I'm looking at this lady kule bed and so ndimjonga utata ndithi hayi this is the wrong room. Ayingomama lo. Athi yena ngena nguye. Ndiqoma no man asinguye. Athi ngena. Ndingene. Ndimjonge and I'm thinking no, I don't know this person. Indlela wayedumbe ngayo. Hayi tata. Wayebhonte, ne? Ndafunda ifile yakhe ukuze ndiyazi ba nyani nguye kumamam. That's how bad it was. Yo time. Ndafunda ifile yakhe and I was like, oh okay. Then I started talking.
ndava naselizweni ba oh nyani nguye. So that's how bad it was. So anyway, she used to celebrate me. So when she passed away, I was just shattered, you know. It's like, hayi kanti yazi banza uphilela ntoni ngoku. You know, but andicingi into bana nam noske ndife. Sorry, azange uthi uyazi ba utheni pha mama. Jonga ngoku yaqomba lento yenzeka nini kuwe ne? Kwango 2005. 2005, yeah. That is 21 years later. 22 years ago now. 22, not 21 man. Yeah. Andikosho ngale maths yakho ukuthi Unyanisile was in matric 22 years ago. Mama passed away 21 years ago. Yeah. You hayi ke mina sengu-detective ngoku. Hayi sengu-detective la ngoku. Ndiyacinga uba Hayi into ndimdala vovo ngoku. Jonga mamela eSorkops ke ndibona kubantu badla ngofaka phaa ngabefunisi ungakandi wayibizwe ngumuntu phaa into bangabizwe into zamaxhwele phaa abizwe into bezobhaptizana bathini nkosi yami hayi andiyazi imkile ingqondo yami Yeah. but ke iminyaka imkile zange ukuthi udiniyazi ne. I don't think even now siyayazi wethu, but ngoku ndimdala I then find out ba wayethwetyulwa kuthiwa kuthwetyulwa na. Hey yebo ingqondo yami ibibalekele apho because udetective in me ne ushiye ifone ushiye izinto so yathi ingqondo yami detective ba okay lo muntu uhambe esiya somewhere. Yeah. So this person uhambe kakuhle. Also the distance she had to walk. Kwamakhulu kuko 10 kwaZakhele. Yes. Imagine the distance you eswar. Uyazazi uyaphi. But it's not a walkable distance vovo na even during the day, is it? Hamba ndibanqumla pha sendiyibona usuka sesuthi unqumla pha ngaseSwartkops. But it couldn't have been safe eKwaZakhele for a woman in the middle of the night. But yeah, so sava ngokusesibadala ke ba that's what happened. Niva njani leyo? Ngibona uxela loo nto leyo ithetha njani? Dabs wakho ndayiva ngoDabs wakho. Hayi dadu. Ndayiva ngoDabs wakho uyamazi ngendaba. Okay. Ndayiva ngoDabs. No. Umakazi. Mami like hey like uthetha kamandi. And ngoku ndiyafuna sifike apho khoyo right now. Yeah. Yabo sizawuskippa a whole lot of things because I want us to get on because it's very important. Yeah. What you do ngoku for a living. Yabo une chance ke because ananibo wafika wadlala kula roads ananibo wafika wathini pha. Ovi hayibo just dinner trauma. Traumatized. Sayithatha apho. Traumatized. Sizakuthatha apho. Mamile ke ngoku years later you decide into yoba ngabana you are going to do social work. Whether uyenza effort okanye ufuna utsho bekuphi? Yeah, so roads. So roads I didn't do well first of all esikolweni. Sure. Because umakazi wathi baba we must go to counseling. No, I'm like no, I don't want to go to counseling. You know, I mean indoni qali counseling. Sure. Declined that. But also because I was so angry zange ndangakwazi no thetha ngayo. Okay. Yabona into yosweleka kamama. Esikolweni kumane you speak about everyone, you speak about your dad and your dad will come visit ulandwa ngumakazi wakho xa ubuya esikolweni. Thena ngakuthetha ngomama wakho. Hayi mama passed away nini? You know, last month ngcobe January and everyone would be shocked. Yeah. Anyway, anyway, so I don't do well that year. Then kenda banazo ke ne incidences where I crashed, you know, maybe twice or whatever. Ndifonela umakazi ndikhala ndingakwazi nothetha. But ke anyway, I mean, umakazi was there, you know, for support, and I think she kept us grounded as well. Sure. No data was there as well to support. So roads at the end of the year, ndiqomayo andikho happy neMarxism. Also, ndizawuqhubekeka nalento. You know, the perfectionist in me couldn't. In fact, I don't want to continue with this. I don't see myself dileqeke emveni kwabantu, but I enjoyed the course, ne? Sure. I enjoyed everything. Anyway, so ngala December
sidecide ke nomakazi ba okay if ba uzobuyela Rhodes uzawuthi nizobuyela Rhodes utshintshe course sa apply e-UPE nda apply le BSc e-UPE ndathathwa e-UPE nase UPE I mean I stayed in res mhlambi for 3 months ndaqama and I don't like staying in res ndaphela ndihlala ekhaya ke at the time kuhlala uButhandi no Butsola ekhaya so ndihlale nabo tata comes to visit over on certain days yabo so there is some sort of structure but dandisela Thini inoba Melissa. imini endandingaphumi ngayo and yaqonda e-UPE at the time at the Krall pa canteen next door kwakukho ishop eyayithengisa utywala pha and we used to lie pha engcini lanca ihlayo Andiyazi naloo nto mna. wawungakuhla yabona i-library iphi pha ezantsi ke Ndiyabona kubekho i-canteen pha ezantsi kukho lanca i-green Ndiyayibona. kwakuye kubekho nee-shows phayana sometimes Ndiyazibona. sasihlala phayana neetshomi zam and we used to drink Mamela- inoba Angicela ukuphuzela kancinci. Yantraumatize. Can you to the first day ufumsela utywala wena? kaloku utywala ndabusela the first day ndifika eRhodes kula all week before Hamba all week roads. Hey roads, abantu base-roads. kula all week before all week thina Sengiqhuba. so we had a chaperone that was assigned to us ne Usipho January I think he's a journalist now that's how I met Dr. Ongama Mdika actually Okay. they were part of that Okay. group your chaperones zethu tutors ne but kule veki ke we were assigned Usipho so Usipho had to make sure as abantwana we met our curfew I think a curfew yethu yayingo 8 or ngo 10 eres and we basically behaved saphuma thina on that first night noba sasi by 5 saphuma out of the 20 saphuma that first night and I had my first experience yotywala on that first night Usipho had to take us home xa sifika eres we had to knock for umatron azovula Nikhatshwa ngulo Sipho, maybe Khatshwa niphatha. ewe Hamba i-chaperone lena yethu Sipho. Yhu. uyabo so I started drinking then but Ngenxa kaSipho. not ngenxa kaSipho because I wanted to ndisulekele ngumama mna ingxaki zam zininzi uyabo I started drinking then but it was under control eRhodes because eRhodes is it's a very controlled environment ne Oh, so abantwana banganxile roads. you get Akho to ngxaki. but no you get to understand eRhodes but yonke into inexesha layo so kukho ixesha lofunda kukho ixesha lophuma and it was structured because kuzabakho i-societies zibane cheese and wines mhlambi on Fridays or Saturdays uyabona so uye ku-cheese and wine pre-drinks and then you go out later so it was structured in that way but e-UPE ndizikhwelela ibhasi okanye iteksi ukuya esikolweni ndihlala ekhaya I'm in control of my time so it's like my first real dose of freedom ne? And obviously because I didn't transition well from home into this level of adulthood I couldn't manage it ne? Okay. I really wasn't functional and then Sela all the time when ndiya eklasini ndandivuka ndisiya eklasini every day and I used to go to all my classes even i-practicals zam ndandisiya kuzo but I was out every single day ndifike endlini mhlawumbi ngo-10 11 ebusuku some days ngo-1 ekuseni ndilale ngo-5 alarm yam iyakhala because ngo-6 funeke ndiphume ndiyokhwela ibhasi because I have an 8 o'clock class eSummerstrand ndisuke eZwide and I was there on time so ibona icycle yam revolves around me going to class and then ndiphume ndiyosela Ikhona into abanoyenza abazali manje ngabantwana abashushayo eRhodes nase-NMU. Kuyanxila kwezindawo ne? Bayanxila abantwana baphayana ne? so it is a stage It's Abazali a akho nto phase. banoyenza. Because imagine, for me, I think if I hadn't gone through that phase, I probably would have wanted to do it ngokundimdala. Man And it's umdala not urayithi nice kaloku. xa umdala. Ah, okay. Experimenting, ungalali, Ah, phuma- umdala, but asiya, okay. uyabo? So Yo. that phase, deciding, so I did 2 years AUPE. Then I decided, I came to a point where I was like, man, ndidinwe bobomi ndibuphilayo because andiphileli into akho nto ibambekayo endinothi ndivukela yona kusasa. I don't want to say I was suicidal because those thoughts never came, but I felt very empty.
Yabo. And I suppose that's why I was drinking so much as well, to avoid the emptiness. Unangapi? Like una 20. So ndina 18 go 2005, 19, 20. So I'm 20 making this decision now. Go December, ndimxelela umakazi ba andizobuyela e-UPE next year. Abuze ba uzawuthini, ndithina hayi mhlawumbi ndizawuthatha i-gap year okanye ndifuna ubona ba ndizawuthini, uyabo? But I'm not going back to school until I figure out what I want to do. Because also ndifunda i-BSc, which means that xa ndiphangela I'll most likely work in a lab, andizosebenza nabantu. And I think by that time, I already knew ba mna ndifuna usebenza nabantu. Okay. Because ngeli xesha kaloku ndandingafumani imali ecacileyo ekhaya, ndandifumana i-700 ngenyanga, i-pocket money, but also imali yokhwela yoya esikolweni. Funeke ndisele every day, so xa ndingenamali yokhwela ndizayifumana phi? Ndahamba ndayophangela eSpur. That Spur where the Garden Court is. Sure. Spur pie. Yes, It's something ndiyambona, else now. Bandasebenza phaa class. Kuma's kitchen ngoku. Yeah, nguMike's kitchen ngoku. So imali ndandiyenza phaa ngela xesha ke kwakungekho salary for waitresses. So yonke imali zii-tips but ne-commission yakho. So if i-sales zakho i-5,000 for namhlanje, you got a percentage of that xa ukesha up at the end of the day. Oh, Including nice. i-tips zakho. So nandihleli ndinemali every day from usebenza Spur, and that's how I was able to keep up with usela qho. Ndiyawuyika kaloku amakhwenkwe, so it wasn't an option into yoba ndibhatalelwe ngamakhwenkwe etywaleni. Because then Nangoku usaboyika nangoku. yonke into yam mna ndiyayicinga vovo. Before ndiyenze, I would have thought of it a lot before I execute it, right? So that was so phela konyaka ndithi andibuyeli asivumelane nomakazi. She was okay with it. Beginning of the year, uqala konyaka, first Sunday of the year, siye ecaweni, la cawe Southernwood, the Anglican Church. So kubekho isaziso phaa esithi intombi kamama uMushesh is looking for an administrator for i-office yakhe eseBhayi. Ntontoni, umuntu interested must send i-CV to jonga ndataka ibhegi yam. Mna because ndiyathanda ubhala nofunda, I always carried a book and a notepad and a pen with me wherever I went. Quickly grabbed my notepad, ndabhala i-details. Nyani ndafika endlini that Sunday, ndathumela i-CV yam. Ndafonelwa during that week for an interview. Luckily, the interview was in East London. So I made the interview. Ndaqeshwa on the spot phaa. So ndasebenza ke ngoku. Abayazi ba umuntu oshushayo ne? Kaloku sendiyekile ushusha ngoku. I'm also pregnant ke ngoku at this time, but akho mntu ndimxeleleyo uba ndimithe. So I had also come to the decision yoba mandibe nomntana bhetere, mhlambi if bandinoba nomntana, I'd have something to live for and, give some structure to my days. But akho mntu ndimxeleleyo. So ndisuke eMonti ndiphinde ndibuyele back up ekhaya eZwide, ndiyaphangela eGreen Acres. Boss yam was very nice, my first boss, uSenati. And she'd always encourage me to go back to school. Sure. And nyanike eventually got 2000, so ndiphangele phaa 2008 na 2009. 2009, I started applying for Rio Funda. But eyona nto yaphinda yandityhalela back to school was that babefuna uyivala le office lapha eBhayi, and they were going to open an office in Mthatha. Kwathiwa mandiyoyibona, and I went to Mthatha and I was like, there's no way I could live in this place. Also, umntanam at the time uhlala eMonti, mna ndihlala apha eBhayi. So already i-weekends zam I spend in East London, so there's a lot of traveling. Ndiqoma ndizayohlala eMthatha, akho mntu ndimaziyo eMthatha. So I thought, no, mandibuyele esikolweni bhetere. Nyani ndigqibelise ngoSeptember of 2009 emsebenzini, focus esikolweni. Apply eFort, so ndifilisha nomakazi ke ngoku le application form. But I haven't decided ba apply lantoni. So let me just apply for psychology. Athi yena, apply le social work, and the social work profession. Wonke umuntu ufuneka abe ne-profession, andiyazi izinto nithanda ningazoqeshwa wara. Yeah. Umdala ngoku kwathini ndiqoma. Okay, so i-first choice be social work.
Second choice, Bachelor of Arts, Psychology. Dithathwe forte. For 2010, I have no idea Vovo ba i-social worker yenza ntoni at this point. Sure. Dina 21, 22, must have been 22 going back to school. Ana idea into ba i-social worker yenza ntoni or what social work is about. But nqoma ndimthembile lo uthe Uthetha le nto. mandizongena kule course. Tukuxelela uba mna, I went to my first lecture and I sat there and I was like, I'm home. Okay. This is it. So I did social work, psychology, and sociology. I did some philosophy at some point in English, but I then majored kwezezi 3 in third year. So I think it was also a journey of me discovering myself and me Okay. coming to myself. Because it was then I realized, Aibo, everything that I've always wanted to be, I can be it through this. Wow. Jonga, yazi sijokile a lot. Sazenza in moments ezinzima light, but izinto othe go through zona, there are people who are watching who are probably going through zona. And I keep on asking you into the age so that umuntu azoyazi nje mehleli phaba almost namdi kule age and that uyatsho into yoba buyile roads akwabikho right, waya NMU akwabikho right, waya phi, so uhambe into ezininzi Yeah. for you uba uzofika To kwinto. find myself, Yeah, so akukho late. That is what i-message bendifuna iphume. Yeah. So mna knowing when ijeni yakho and feeling into yoba abantu needs to hear esakho istory, you know. Bangaboni nje umuntu omhle nje othetha kamandi baqomba hayibo njani si-powerful istory sakho. And xa sekukhona umntana uqomba ngoku sowufuna uphile na for uba lo muntu ukwazi uba ngabana ulithemba lakhe. Ngoku uyapractice ngoku. Iyenzeka izinto njengoba ngabana sowulapha yinto noyenzayo day to day because ndiyoyika mani mna uya kwi-social work ne ndiyakuba kutheni like ndingumuntu onomsindo, ndingumuntu oshusha kakhulu, ndingumuntu otheni mhlawumbi ndithunyelwa kumsebenzi to come to you okanye ndiyazidicidela mna into yoba mandize kuwe. Ikhona into nje eqabaqaba. So all of the above, or like I said in the beginning, social workers support individuals, families, ne organizations. So imisebenzi. Okay. So as an individual, you could come. It's basically support. All So right. think of a social worker as someone that is there to hold your hand through Okay. your daily lived struggles. Ne? Oh. And I think uqala kwami experience overwhelm was mhlambi I had already had children at the time. And I remember having this feeling Can I where know una 4 kids, 5 kids? no, 2 Oh, only. okay. And I remember feeling like ingathi kwenzeka into ezininzi at the same time, but I don't know what to do and how to feel, and I can't pinpoint it to something, but you know, I'm just gaske ndikhale or something. And that was the first time I felt overwhelmed, the adult. I might have felt it ngoku ndimncinci, but as an adult, I remember feeling like that. And, you know, we go through a lot of things on a daily basis that are stressors. Stress into normal, it's part of day-to-day life. Sure. But if you don't have ways of coping with stress, and if mhlawumbe ngumntu ongekho good at solutions and finding problems, then you definitely need the support. Okay. Yabo. But even if you are someone like me, I've been to therapy, but I was never consistent with therapy because mna ndiyakwazi, I can talk myself through things. So mna ndiyakwazi pretend as if I'm the therapist and I'm the client all at the same time. Then we'll have a conversation between us, and that's how I get through things. Even as umntana, ndandidikwa naxa abantu bezawungena baphume bengena ekitchen xa ndivasa izitya because I'm talking to myself, and that's how Bayakuphazamisa. bayandiphazamisa incoko yam edip kangaka. Yes. Uyabo? Yeah. So think of therapy as that extra support, and we all need it. Even me as a therapist, I do go to debrief with other therapists as well. Okay. So
I always use this analogy with my clients. Mhlambi omnye umntu uzawuthi, hayi therapy ngeyabantu abamhlophe okanye yabantu abafundileyo okanye ntoni. I don't need one. Did you think of it like this? You are traveling, ne? So une suitcase. Upakishe yonke into kule suitcase ozayidinga kule trip yakho. Cutlery, toiletries, izihlangu, clothes, shorts, tops, underwear, but yonke into yingxube vange kule suitcase yakho. There's no order, ne? Unale suitcase that you can hardly even close. So, xa ufika kwi therapy, ufika uvule la suitcase yakho and you sort all the stuff that's in there. So, i-plates zizodwa, imela zizodwa, izihlangu zizodwa, isepha ihlala yodwa, ivasi lapha emanzi iba kwiplastiki inside intondoni. Uyabona tops this side, long sleeve tops ngapha. So that's what therapy helps with. Yabo? And we all need that because ngamanye amaxesha uyayazi what to do. And I'm a firm believer of that. People don't need to be told by other people what to do. People always know what they need. They just don't know how to ask for it. Okay. And they don't know how to decide at the time because mhlambi istress is ininzi and une-overwhelm. Oh, okay. Ukumfumana mhlawumbe umuntu ongutata athi unengxaki nothanda omama, i-therapy kuthiwa aye pha umntu, zikhona ezo zinto. Zikhona, we get different types of clients with different needs. Iyanceda therapy because with therapy, it's not just about talking. It's a structured thing, ne? So you get to understand why you have that problem. And then ke ngoku xa u-understand why, then you get to understand where you are and how you need to proceed moving forward. So, okay, ndinengxaki yothanda amakhwenkwe, ne? Okay. Why is that? Okay, mhlambi sizawufumanisa ba uzawuthetha mos uyathetha. So mna nje muthetha ndimamele and there's things I'm picking up. I can't diagnose as a social worker, but I can do assessments, ne? Okay. So I can pick out certain things from ezinto zithethayo. So mhlambi siphikishe up ba okay, une father issues. Mhlambi you didn't spend enough time no tatakho. Okay, mhlambi siphinde siphikishe up into bana because you were separated at a young age nabazali. Mhlambi now you are scared of commitment because unala belief yoba yonke into oyithandayo or that you commit to iyaxutheka, you know, it gets taken away from you. And then mhlambi I pick up into bana self-esteem problems as well. Ngoko wawungumntana zange unconywe enough okanye mhlambi unalo mnwe ugoso that you always felt ikwenza yabo okanye ilizwi lam likhulu so that then I started to think into bana mhlamba abanye abantwana kuyothuka ba intombazana le ithethayo uyabo. So you know you pick up certain things. So okay, commitment issues because of utata, lack of boundaries because of whatever, non-committal because of the trauma that you've gone through. And a lot of the time izinto that we struggle with, you know, today as a result of the trauma that we went through. So i-unprocessed trauma iyahlala apha emzimbeni. Imizimba yethu are bodies of memory, ne? So even if my mind masithi I was raped ndisemncinci, ne? But I don't have a vivid memory of the act of being raped, when ndizawuyazi that it was an event that happened to me mhlawumbi through uthetha ukuva kwabanye abantu or ndizawuyazi nje but not have the memory of it. But if ndibanjwa ngumntu a certain way mhlawumbi laa ndlela laa mntu wayendibambe ngayo, then it'll trigger that, you know, just by it touch okanye the sound or the room will then trigger that. So imizimba yethu, you know, xa kusithiwa we are of 5 senses, that's how the trauma is stored in your body as well. If you've wakhe car accident, ewe kaninzi, yeah, xa ukwi-car accident,
you hear the sound, you see what's happening. Sure. Uyayiva nalapha emzimbeni wakho. It registers everywhere. Kwi-senses zakho uthi ube nevumba loba xa kuphuma ipetrol okanye ibe ngathi iyatsha imoto, and you can almost taste it as well. So all your senses are present, and that's a traumatic incident. Ne? Bemima ndiyohlala for ezangozi. Zange uphume noraf ke for zona. Kumele ubuye uyohlala Ngathi phaa. ayisiyingozi yamanyani mna. Ngazange uphume nomgodlo. Yo, Kumele ubuye uyohlala because your body registers it. Ne? So when you experience something traumatic, your body responds in different ways. Ndithe when my mom passed away, I was shocked, but I was also angry. So then I couldn't process, ne? Because I'm thinking, hayibo uhamba njani lo mntu? Sure. Ndisamdinga. Yabo, so it's automatic ke la response. You can't control it. Ilando kuthiwa flight or fight. Ne? So you could either run from scene ye-accident okanye ufreeze ungakwazi uphuma emotweni funeka uvulele umnyango uncediswe out of the car ntontoni uyabo, but it's automatic. But ugqitha kwayo la incident xa sowuphumile kula fight or flight mode, then you start experiencing symptoms apha emzimbeni wakho that say to you bana ewethu something happened to you and we are dealing with it. So you might start experiencing headaches or back pain. You know, kabantu that have chronic back pain, kube buhlungu kwezi ndawo. Abanye get diagnosed with illnesses, high blood pressure, njalo njalo zibaninzi. Omnye uye alibale, you know, you don't remember whether you went for your 8 o'clock appointment or not, and it's only 12 in the afternoon. Ukhangela ifowuni uyibhuqe kodwa yile uthetha kuyo apha endlebeni. Amen. Mamela ke ngoku abantu bayaya bane-medical aid phaa kuwe. Uzawukwazi ubanceda okanye funeka kufike kuswayithwe ithini into. Okay, so being in private practice means andiqeshwanga ngumntu. So Sure. I'm running my own practice. So I do take cash paying clients. I do take medical aid paying clients. I deal with a lot with employee wellness services as well. So Eskom uyakwazi ureferisha an employee mhlambi uphangela kakubi man. Okay. It's a managerial referral, ne? Phangela kakubi uvovo apha emsebenzini makhe aye kwi-therapy to find out uba yintoni wrong. But mna working with uvovo andizoripota kwi-manager yakho uba kwenzeka ntoni. Okay. Igoal yam nawe in therapy is for uba wena ubuyele ukwazi ukwenza le nto uyiqeshelweyo phaa emsebenzini. All right. Nontlalontle. Okay, kuvile. Akazi your report. So ngoku ndiyayivuyela mana abantu bakwazi ubona into yoba yes yazi ndimthatha serious umuntu othatha nge-medical aid. Ingathi unokwenza i-medical aid ungekho serious. Hayi njani? Like ingathi kwinto yoba kwibhodi oripota kuyo otheni like iba kwenye i-level nje iyatshintsha nje into uba kaloku kwibhodi nje. I take i-medical aid like iyatshintsha like enye lena hayi man bayike. We are governed by different bodies. Hayi ndivela loo nto. Yeah, as a social worker, ikhona i-council ye-social workers. Then as a practitioner, your private practice, there's another board, BHF. Then there's another board, private social workers, SASWIP, and you know. Cool. Ayisukama. Mamela ke, thank you so much man into yoba ngabana size apha wena indlela othetha ngayo thetha kamandi singathethi 10 hours soyi-2 singakhange zifike nakule besimeba size ngayo so ngoku ndiyafuna ukuthi kuyafuneka ethubeni sikubona into yoba awunomani uba yi-regular. Okay. So ngoku sidlulile kuleni part Kumi part. kuyu siye kwinto zoba ngabana abantu zithini ingxaki zabo. Yeah. We need to find a way yoba can we even assist them from up now. Then abanye we need they go up based eBhayi zikhona i-contact details zawubhala apha phansi. Yes. Uzazinikezela. Yes, Okay. I'll give I-team you yam detail. please nibhale apha. I-clients sifuna i-clients apha. Sifuna abantu bazothetha ezinye izinto apha ntontoni, you know? Nivile ke. But what I Ubuserious. also want to say, Vovo, is that besides the unpacking your suitcase, nobufuna uzothetha nje okanye you just need time out. We get tired, ne, as Okay. abazali. Myself is very comfortable. Ungahlala pha
ukubukele unqinile uphefumula qha and you don't have to say anything. It's okay. Hayi no actually yazi ndiyavuya manje ndoba ngabana siyenze light lento, but it's important ndoba yes ingenzeka lento, and that is why we brought her here. Ayisindo yabelungu lena, into yethu. Asifuni bantu bazazibulala bazixhome, asifuni bantu baza xa kwabashiya abantwana nje bathini. It's important uba ngabana unaye umuntu onothetha naye ongazuyidlulisa, like ubone ungathetha uyikhupha uboss wakho emsebenzini bakudika kanjani, ayizudlula uphelela up and ungamana uquqa kumana uzocacisa, you know. Hey noba zikhona ikhotmana ezingayeki uquqa. Sifuna nje ubhabhayisa ngoku. Thank you so much. We will definitely write it details. Enjoyile manqola nawe. No, thank you, Vava. I enjoyed our conversation as well. Thank you for having me. Asibusanga tu sizayibona bayithini na. Nabantu ke, don't forget to like and subscribe, and thank you for not skipping in the adverts. Nibukele phayana. Ningathini, she's definitely coming back. Nakanjani. Thank you. Sebulela.